Il primo pacchetto dell'Italia, il nome è Moira, Moira, di Treviso, Moira ti ringraziamo, moltissimo, sei molto gentile e molto buona. Per il difugio aiuta a scelta, ti amiamo. Per il difugio aiuta a scelta, ti amiamo. Grazie. Grazie. Ok. The second stage is here. we will make a photo and put it on yes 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 it's okay yes good moja sei gentilissima gentilissima a copertina bellissima sicuramente italiana bellissima bellissima my dog for lasua igiene thank you thank you very much made in italy please and oh what is this user manual to wash to wash the dogs the dog thank you moira thank you thank you very much and look many things i like italia mi piacciono anche gli italiani moltissimo look useful now look it's beautiful yes perfect molto delicati molto yes yes look many things many many things scalibor for water perfect all this is very expensive look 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 this is for me and large yes it fits thank you thank you moira and look and look and this and this for the ticks for the ticks for the ticks yes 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 momento take here look look oh great for cold winter beautiful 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 from all this it's very expensive hmm hmm look nice beautiful hmm hmm like christmas look e questo è per i bambini cosa è questo? per un cacau bag sì ecco faccio tutto perfetto guarda molte cose ah rinaldo rinaldo questo è molto pesante molte cose ho potuto non lo so basta guarda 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 grazie Thank you. And on finish. Look. Perfect. And other. Dental. Yes. Dental. Dental. And. This is. Wet food. Chicken. Yes. And. No finish. No finish. What is this? I don't know. Find out. Not many times. To open. To swim. Yes. Yes. And here. Another. And look. Look. Attention. Yes. Beautiful. Perfect. And the last. Wow. So nice. Moira. Ti ringraziamo tutti. Dallo shelter. Utah. Sei gentilissima. Ti amiamo. Ciao, ciao. Ciao. Pozzi. Ciao, ciao. Pozzi. Molti. Grazie a tutti